Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Али Кизет. Бүгін біздер GTA 5 ойнауды жалғастыратын боламыз. Я, достар, сіздер дәл осы видеоны күттіңдер. Сондықтан давайте, достар, осындай модтармен видео түсір десеңіздер, онда смело лайктарыңызды міндет түрде осы видеоға басып, және де төменде подписаться деген қызыл кнопка бар, достар, сол кнопканы басыңыздар. И сосын, достар, басып болғасын, қасында қоңырауша бар, соны да басуды ұмытпаңыздар, достар. Себебі менен ертең тағы да осындай модтармен, GTA 5-тен әртүрлі ойындарда видео шыққан кезде сіздерге хабарлама келеді. Сол хабарлама арқылы менің видеомды жылдам әрі тез оңай көре аласыздар, достар. Тек, чоп не істеп жатсың? Чоп, фу, сен боқтардың қасында қалай-қалай жата бересің? Сен осы үйреніп кеттің ғой, бірақ та сен нәйіс? Жүр менің артымнан ер. Қазір, достар, біздер көптен күткен, енді өткен бөлімде айттым мен, достар, King Kong шыққан кезде, яғни халықпен төбелестірем деп, достар. Енді біздер, короче, сол видеоға оралдық, мен қалай тез отырып алдым. Мен бірдеңе қалып отырып алдым, прикинь, достар. Өзім түсінбей қалдым ма, или есікті аштым ма, түсінбей қалдым, достар, короче. Так, ол үшін біздер айдалаға барамыз. И сосын сол жақтан халықты шығарамыз. И содан кейін, достар, King Kong-ты. King Kong-ты енді шығару мүмкін емес, достар. King Kong болып өзіміз төбелесуіміз керек. Былай бот қылып King Kong-ты шығаруға болмайды екен, достар. Шығара алмаймыз. Сондықтан біз қазір өзіміз King Kong боламыз. И бізбен төбелесетін халық болады, достар. Йо-майо! Сондықтан давай, достар, лайктарыңызды міндет түрде басып отырыңыздар. Каналға тіркеліңіздер. И және де бүгінгі видеоң демерсі уанқы бет екен ұмытып кетпеңіздер. Сілтемесі төменде, енді менің промокодым мен 260 мың теңге береді, достар. Сілтемесі төменде ғатак. Так, енді біз қайда барамыз? Айдала болғанда бізге еш кедергі жасамайтын, короче, бір айдала текстікке бару керек қой бізге деген. Андай шөп, шалаң, тау, мау деген жоқ жерге барамыз, достар. Ал, достар, мен King Kong-ты шығардым. Біздің төбелесетін орын түрменің қасы болады. Осы жерде төбелесетін боламыз халықпен. Басқа мен бір тегіс жерді таба алмадым. Енді, достар, қараңдар, халық келгенше біздер түрмеге барып көрейік, достар. Бізді түрмеге кіргізбейді деді ғой. Ассалаумағалейкум, қалайсыңдар? Йо, уже 2 жұлдыз, достар, ашылды түрме. Ассалаумағалейкум. Йо, майо, достар. Түрмедегі жігіттер қайда? Мә, түрмедегі адамдарды қарай. Йоу, мен сендерді құтқаруға келдім. Тұрыңдар, ана жерде. Йоу, майо, көп кішкентай қоналар деген, достар. Йоу, тұрыңдар, ана отырып жерде. А, міне. Өлді ма? Қашты бәрі, достар. Қараңдар, құртта қандай құмырсқа сияқты King Kong-тың қасында. Йоу, майо. Ассалаумағалейкум, мен кіріп кеттім ғой. Автобустарды қараңдар. На, ұрайын ба? Мә, мен атып жатыр еще, прикинь, достар. Мен атып жатыр. Өшірік. Ойбай, мен қапым кетеді, достар. Қаш. Мына жүріспен біз халықтан таяқ жақ болады сияқтымыз ғой, достар. Ойбай, түрмеге не үшін келдім мен? Түрмеге тіп просто прикол үшін келіп едім ғой. Ойды атып сайтын қайдан білейін? Йо, май, мен қайтадан келдім. Давай, сындыр. Ұр. На, на, кел ал. Кім бар мен King Kong-пен ойнамаңдар. King Kong задыр. Может, халықты жеңіп сайтсақ, достар, комментарияға осы кезден жазып отырыңыздар. Кім жеңетін, достар, халық жеңе ма, әлде King Kong жеңе ма? Йо-майо, не деген ну, жылдамдық. Давай, на, кім бар? Бер келіңдер. Йо-майо, кәдімгідей қатыгез маймыл ғой мынау деген. Ойбай. Үлкен, достар, үлкен кам. Ал онда, достар, кет. Мына жерге барамыз қазір. Ай-ай-ай, мен құлайын деп атырмын. Тұр. О, міне, мына вишкінің ішінде адам бар еді ғой. Қараңдар, қараңдар. На, өлді қасқа. Өліп қалды мына вишкіні көреміз. Ергел, сен де барсың ба? На, қасқалар өліп қалады, достар, бір ұрғанда. Вертолетті қараңдар. Ой-ой-ой-ой, вертолет келді. Давай. Әдемі, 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 достар. Тоғынан қара самолет кетіп бара жатыр. Самолет ұстай алам ба, достар? А, қызық болсын самолетке. Жүгір. Давай. О, мынандай секіріспен ана самолетке жетеміз, достар. Давай. Достар, самолет. Самолет. Ай, жеткізбей бара тұр, аңғараш. Йо-майо, жете алмай қалдық, достар. Ана алыс екен, мына таудың төбесіне жетуге батады. Е-мана, аңғараңдар.
Нен гилди го кадымбы, нен деген сөз үлкен деген го камы, достар. А, достар, қараңдар, арғы түрменің арғы жағында, короче, Тревордың мына жерде аэропорты бар екен го. А, міне, осы жерде түгелесуге болады, достар, қараңдар, нағыз кеңістік. Келі ал, халық қайда, достар, кім жеңет, комментарияға жазындар ма? Менің ойымша Кинг Конг жеңет сияқты, бірақ халықтың әр түрлі бір, андай, стильдері бар го, приемдары. Сол үшін Кинг Конгта тек біреу, қараңдар, ол жерді ұрады. И сосын секіргенде жерге түскенде кәдімгідей жер қопарылады, қамандай ұшып кетеді жердегі заттар. Солай екен, достар. Ал Кинг Конгта түрлі бәле бар. Құдай, ол көтеріп бар, лақтырады, жерден зат тастайды, бірдеңе лақтырады, сондай, короче, үреді, жел үреді. Давай, достар, олай болса, біз қазір көп созбай халықты шақырамыз, достар, кеттік. Достар, халық келе жатыр, аңғар бұтымның арасында. Ойбай, мен құлатып сат. Йо-май, халықты қара, ұрват, комбо жасап атыр маған. Йо-май, мен жерден сарып кеттім ба? Қаш, ойбай, мен құтта қандай халықты қараңдар, достар, көріп тұрсыңдар ма? Ойбай, ұшып жүр аспанда. Тәк-тәк-тәк-тәк, қайда, көрмей тұрмын. О, міне, мына жерде, о, келе атыр, әне, аяқтың астында, достар, қараңдар, халық Кинг Конгтың астында, қандай. Ойбай, мен еші құлатып ком. Ой, йо-май, мынау, халық, қой деме, қазір бұтшын шығарам. Қайда, міне кетті, жүгіріп кетті, достар, қараңдар. Секірді, ей, жерге түсетті, ұрат, қазір мен былай қашып кете қояйын. Опа, қадап кеткенсің, о, халық, қайда. Халық, әне, картада Х деген әріппен тұр. Давай, халықты ұрайықшы, мәә. Ұшыр жүргенсің ғой, мә саған. Уақ, ой, халық дым істей алмайды екен, достар, қараңдар. Кинг Конг деген ең үлкен, ғой, қараңдар. Халықты бұрудармен ғой, кәм, ей, тәштік, шыбық. Қоя ғой, әліңе қара. Тек, ол қазір бірдеңе лақтыру мүмкін, яқты лақтыратын зат жоқ, достар. Давай, халыққа кішкене бонус болсын, ұшыр жүрдім халықты, аңғара. Бір секіріп едім, жерге түсіп кетті. Көріп тұрсыңдар ма, достар, өзі халықты. Кемі, қатты қандай ғой халықты, менің қасымда. Кішкене бір мына жақтарға барайық, достар, халық келатыр ма? А, секіріп-секіріп келатыр. Кішкене машина лақтырсын, бонус берейік, достар, халыққа. Ато Кинг Конгқа ешкім тұра алмайды, достар. Міне, автобус бар. Ой, автобусты өзім бармағыммен түртіп жүрдім ғой. О, халықтығар астында жүр, аяғымасына құлап жүр, қасқанан қара. Асфальтта жүр, секірді. Ей, басымда жүр, менің бит құсап. Қайдасың, халық? Ой, бұл, мынау халық төбеде жүр, ғой. На, дым істей алмайды екен, достар, көріндер ма халықты? О, ана, тас лақтырайды отыр. О, тас лақтырды менің аяғыма. Ах, дізем. Дізем ауырып қалды ғой, йо-май. Машина лақтырмайсың ба, халық, кел. Машиналар көп жерге жүрек, шына жолда жүрек, давай. Кел, қайдасың, келе жатыр, достар, келе жатыр. Мен көріп тұрған жоқ. О, арқама түсті да, құлақ болды-ау деймін, походу. Арқама түсті да, ұшып кеткен ғой. А, ана қара, жерде, аспанда жүр мынау. Ой, қазір мен сені қазір шабан құсатып, шапалақтатамын ғой. Қайда, халық жерге түсті. Келе жатыр, халық келе жатыр, секірді. О, басыма түседі да, қасқа мен. Ой, қасқа биіктіктен құлап жүр мынау, достар, қараңдар. Давай, жындан, халық келе жатыр, әне-әне, артты. Қарап тұр, достар, не істейді екен? Дабордан секірді, артта келе жатыр. Келді, арқама. Ой, мен қасы құлақ қолып жүр, достар, келе алмайды. Айтты ма, Кинг Конг деген мықты деп. Енді жеңіп сайын ба, ана қара, аяқтасы. Ой, жер, тас лақтырды. О, тас лақтырды маған. Ах, оңбаған. Ой, так, тұрады, қайдасың? Комбо така жасақ байады маған. Ой, шірік. Мен қарашыш қалай жүргенді, машинаның бәрін езем ғой мен деген аңғара. Міне саған керек болса, көрдің ба халық? Берген сен сазайын тындыр жүрейін, тарттыр жүрейін, қайықтарсың? А, мана жерде, міне халық. На, халықты комбо. Мә, уақ, үлкен ұлдар. На. Халық қайда? Халық қайда, достар? Үш үрдім, бір екен төбесінен. Халық жоқ. Халықты көріп тұрсыңдар ма, достар? Әрине халық жоқ. Мынау ма халық қашып баратқан? Жоқ, мынау бір адам. На, онда. Халық қайда кетті? Денесі қайда? Жердің астына кіргізіп жібердің ба не? Халық жоқ, достар. Өлтіріп тастадым халықты, бір екен. Айттым ғой, Кинг Конгпен ойнамаңдар, ей, Кинг Конг деген, ой, задыр ғой, задыр. Бәрін сындырады, достар, көрдіңдер ма, смел лайктарын басыңдар, Кинг Конгпен енді, достар, Годзиланы төбелестіріп көру керек. Годзила деген бір, анда кесіртке сияқты үлкен, ода Кинг Конг сияқты құбыжық бар.
Дәл сомен күтетін болсаңдар, онда давайте лайктарыңызды басыңыздар. Егер осы видео 20 мың лайктан 30 мың лайк сонда жинайтын болса, онда ертең ақ шығарам достар, сендерді күттірмей. Сондықтан ертең шығатын видео ол сіздердің қолдарыңызда. Давайте лайктарыңызды басып каналға тіркеліңдер, тіркелмегендер болса төменде подписаться деген қызыл кнопка бар достар. Давайте аман сау болыңдар, сіздермен бірге болған мен және де Кинг Конг. Давайте достар.